Witamy naszych słuchaczy serdecznie. Tak jak obiecaliśmy, dzisiaj przybliżymy Wam taką grę psychologiczną, która nazywa się Beze mnie sobie nie poradzisz. Od razu na samym początku, Robert, bardzo proszę, czy mógłbyś powiedzieć nam, Mhm. y, co to są te gry psychologiczne? Przybliżmy to słuchaczom. Tak, oczywiście. Zachęcasz mnie do krótkich odpowiedzi. Na początku szczególnie, no to powiem krótko. To są powtarzające się nieświadome, ja mówię sekwencje, a więc takie wymiany w rozmowie, zwykłe wymiany komunikacyjne nasze, jak rozmawiamy, które w związku z tym, że są nieświadome, mają pewien poziom ukryty, czyli psychologiczny, a na poziomie tym jawnym one brzmią zupełnie inaczej. To tak najogólniej można powiedzieć o grach. Rozumiem. Gdybyś tak chociaż z dwa zdania więcej powiedział, bo Mhm. teraz rozumiem, że z tego, co mówisz, to nie jest tak, że ja na przykład jestem osobą rozpoczynającą taką grę i ja już mam plan z góry założony, że ja tą grę rozpocznę z taką osobą i ona będzie wyglądała tak, bo powiedziałeś, że to jest nieświadome. Tak. To może być tak jedynie, że rozpoczynasz to w rozumieniu świadomym, że wiesz, że już wiele razy w podobny sposób postępowałaś z kimś tam i była to gra. No to jakby masz w pamięci, że to miało miejsce wiele razy, masz jakąś korzyść. Oczywiście te korzyści są w efekcie złudne, to też będziemy o tym później mówić. To tak naprawdę nie są jakieś trwałe korzyści, ani też takie korzyści powodujące jakąś pozytywną zmianę u człowieka, absolutnie nie. Natomiast ten poziom nieświadomy sprowadza się do tego, że samo rozpoczęcie tego, no to już jest wybitnie nieświadomie. No to bardzo rzadko zdarza się w takich grach, nazywamy to z takiego wysokiego bardzo poziomu, że czasem się zbliżają do manipulacji i mogą być w jakiejś mierze świadome, nie? Czyli na Mhm. tym to polega. Mhm. No to tak jak wcześniej sobie obydwoje rozmawialiśmy, no chcielibyśmy słuchaczom przybliżyć tę grę na przykładzie i na przykładzie właśnie sytuacji w pracy, chociaż tak jak rozmawialiśmy, to się też w różnych innych Tak. sytuacjach, okolicznościach odbywa. Czyli tak, wyobraźmy sobie taki przykład. Mhm. Załóżmy, jest mężczyzna, który otrzymuje nową pracę, bardzo odpowiedzialną. Duże miasto, duże lotnisko, piękne miejsce, jeśli ktoś lubi takie miejsca, ponieważ jest to biuro, praca przy komputerze, piękny widok na lotnisko, jest to bardzo odpowiedzialna praca, dlatego że to jest miejsce, które pilnuje, żeby dostarczyć żywność, napoje do samolotów. Mm. Albo między lądowaniami, albo kiedy samolot ma wylądować, wystartować na jakiś dłuższy, prawda, Aha. lot. Jest to odpowiedzialna praca, dlatego że jeżeli zabraknie jakiegoś posiłku, czy napoju, na koniec dnia pracownicy są z tego rozliczani i ponosi się nawet kary finansowe za to. O. Mhm. I teraz ten mężczyzna, słyszałam taką historię, ten mężczyzna w ten pierwszy dzień pracy na najbliższy czas otrzymuje kogoś, kto się ma tak jakby nim zaopiekować w tej pracy. Załóżmy, że to jest jego menadżer, który ma go wprowadzić w monitorowanie tego wszystkiego przy komputerze. Tak. Gdybyś, Robert, okiem specjalisty powiedział nam, jak w takiej sytuacji Mhm. odpowiedzialnej pracy przy komputerze mogłaby rozegrać się ta gra, beze mnie sobie nie poradzisz. Mhm. Znaczy od razu powiem, jaki mógł być efekt tej gry, Mhm. tak, żeby zobaczyć, że to może być poważne. Mianowicie taki pracownik może się po pierwsze nigdy nie usamodzielnić, po drugie może wykonywać te swoje zajęcie, ważne przecież zresztą, bo tu już nawet na końcu mamy renomę tej linii lotniczej, mamy ogromną konkurencję, będzie wykonywał ją z coraz większym lękiem, z coraz większym zawieszaniem i też być może będzie sam zagrywał w różne gry, o których przecież też będziemy, czy częściowo mówiliśmy, będziemy mówić. Mianowicie będzie z uległości grał w gry ofiary, po to, żeby się jeszcze bardziej temu menedżerowi przypodobać. Ale samo zagrywanie ze strony menedżera to jest sytuacja, w której menedżer wcale nie doprowadza do tego, że ten pracownik jest takim ważnym, nie wiem, elementem całego tego lotniska, tej przecież korporacji, stanie się samodzielny, odpowiedzialny, on będzie mógł na niego liczyć. W razie jakiejś awarii, jakiejś sytuacji logistycznej, kiedy byłby kłopot jakiś tam z dostarczeniem czegoś, trzeba było coś, nie wiem, awaryjnie nawet wykonać, no to też będzie z tym problem u tego pracownika. Ten menadżer bardziej zaspokaja jakąś swoją ukrytą potrzebę, no na przykład taką, żeby być w ogromnej kontroli nad tym pracownikiem w taki sposób, no jakbyśmy nawet mogli to określić trochę
taki typ symbiozy, w której jest cały czas przekaz, że niezależnie od tego, co ten człowiek nie zrobi, jak się tam rozwinie, czego się nie dowie, na ile będzie kompetentny, to bez tego menedżera on i tak sobie nie poradzi. Nie tylko w trudnościach, ale w ogóle. Czyli poziom kontroli i ten poziom takiego przekazu beze mnie sobie nie poradzisz, będzie faktyczny. Będzie faktyczny. Czyli ani nie będzie widać na wierzchu tego, że ten człowiek, ten menedżer robi to dla siebie, żeby zaspokajać jakieś swoje ukryte potrzeby, nie wiem, może jakieś ratownicze, może jakieś tam inne, a z kolei ten pracownik też nie będzie tak naprawdę widział tego elementu, tylko będzie myślał, że to być może tak właśnie ma być. Ale do jakiegoś momentu. Później zamieszanie u pracownika będzie coraz większe. To się często kończy odejściem z takiej pracy, jakimś konfliktem lub jakimiś jeszcze innymi problemami, nawet zdrowotnymi dla tego pracownika. No, więc tak to może wyglądać. Robert, a gdybyśmy troszeczkę słuchaczom to bardziej rozłożyli, czy na przykład gdybyś mógł podać przykład, jeśli przychodzi ci jakiś do głowy, w jaki sposób taki zagrywający, czyli ten menadżer, będzie się odnosił do takiego pracownika? Tak, czyli od samego początku przedstawi mu siebie jako, nie wiem, nazwijmy to jakieś bożyszcze, które jest zawsze, w każdej chwili, w każdej sytuacji. Jednocześnie zadanie jest bardzo trudne. To zadanie to jest coś takiego, z czym jest bardzo trudno się uporać. W ogóle to jest tak to zorganizowane, no, że on tutaj musi być w każdej chwili, musi być dostępny. Wiesz, zresztą widzę już w CV, że ty nie robiłeś takich rzeczy, stąd też ja tutaj jestem. No zobacz, pokazuję ci, no i nie wiem, pokazuję mu jakieś pierwsze elementy tego jego zajęcia, które ma wykonywać i przedstawię je w taki sposób, że on świetnie zorientowany, każde furtki widzi, każde zagrożenia, wszystko widzi, a ich jest tak wiele, że ten pracownik i tak w końcu ich nigdy nie zauważy wszystkich. Nawet może mu mówić w ten sposób, że wiesz co, i tak nie będę cię we wszystko wdrażał, bo to nie ma sensu, bo i tak sobie z tym nie poradzisz, ja jestem od tego, ja tu będę i to częściowo może być prawda. Może tam wynikać też, wiesz, z jakiegoś wewnętrznego regulaminu czy z czegoś tam podobnego, ale niezależnie od tego przekaz może być taki, że obojętnie co ten człowiek by nie zrobił, to i tak do końca on sobie z tym nie poradzi. Nie? To tak mniej więcej może wyglądać. Nie? A teraz gdybyś nam powiedział, dlaczego tak jest, że jakiś człowiek przez wiele lat w różnych sytuacjach daje się wciągnąć w taką grę? Jaki jest powód, że on chętnie wchodzi w taką grę, żeby ktoś dla niego był takim ratownikiem, a on taki podporządkowany i zależny od niego? No, pracownik na tym poziomie, też podobnie zagrywający zresztą, czyli menadżer, ale pracownik na tym poziomie nie chce czegoś przeżywać, oczywiście mówimy o uczuciach, to jest dla niego trudne, woli przeżywać bardziej to, co staje się dla niego znane. Czyli to nie wiem, ta gra, jeżeli wcześniej nikt z nim nie grał w ten sposób, chociaż to jest raczej wątpliwe, to staje się czymś takim znanym, przewidywalnym, no i on w to wejdzie. Czy na przykład nie musi przeżywać tego, że skonfrontuje menedżera z tym, nie wiem, po paru miesiącach nawet na przykład, że wiesz, bardzo ci dziękuję, ale chcesz kontrolować coś, co 2 godziny temu mi zadałeś, a ja jestem w 30% tego i w zasadzie nawet danych nie wprowadziłem. Może zaproponuję ci, że jeżeli je wprowadzę, będziesz mógł zobaczyć efekt. No i ten pracownik nie chce się mierzyć z czymś takim, bo obawia się reakcji tej osoby, obawia się tego, co będzie z nim, nie wiem, bo jak się zbliża do uczuć jakichś głębszych, na przykład o zadbanie o siebie, zbliża się do własnych potrzeb, to jeszcze zamieszanie robi mu się większe. I on wtedy woli używać tego, co też daje mu dyskomfort, ale jednak jest bardziej znany. Ciekawostka, nie? I tak źle, i tak niedobrze, można tak. powiedzieć, nie? No. Tak. Wiesz co, a po czym ja bym na przykład mogła rozpoznać, że ja jestem w takiej grze psychologicznej? Po uczuciach. Na przykład masz ze mną podcast, Mhm. co byśmy wspólnie nie robili i nie przygotowywali, to ja bym ci bardzo podobnie mówił jak ten menadżer. U ciebie w uczuciach byłoby zamieszanie, a więc nie rozpoznawałabyś tego, co naprawdę czujesz. I na przykład, nie wiem, czułabyś jakiś niepokój, a nie wiem, po paru godzinach czułabyś złość do mnie. A i tak byś mi o tym nie mówiła. Wtedy mogło być tak, że właśnie jesteśmy w takiej grze. Rozumiem. Czyli kluczem są uczucia, Tak, twoje jakie uczucie. czuję, i to raczej niezbyt przyjemne. No nie, bo w efekcie to, co mówimy, jest wypłatą z gry, nie? Czyli nie zdemaskowanie gry, nie zadziałanie właśnie z dorosłego, zaraz
Już widzę, że na pewno mnie o to zapytasz, bo przecież ćwiczyliśmy, mówiliśmy o tym, Mhm. chciała zapytać, to wiesz, no nie da się, żeby uczucia nieautentyczne wspierały człowieka, bo w końcu przychodzi moment jakiegoś ich wyrażenia i to wyrażenie wtedy nie jest właściwe, to jest jakiś Mhm. substytut. Mhm. Jak decydujesz o tym, jak wyrażać, to jest zupełnie coś innego, bo możesz decydować w różny sposób, to ci się nawet może opłacać, jeżeli to jest bardzo świadome oczywiście, no, a Mhm. inaczej nie. Czyli Więc podobnie jak mieliśmy w tym odcinku ostatnim o tej osobie, która wraca z pracy z tą złością, to też mówiliśmy, złość to może być jakaś taka na wierzchu odczucie, a pod spodem jest coś innego, co tam się wydarzyło. dokładnie tak. No to teraz tak, wyobrażam sobie to tak, że taki pracownik wykonuje pewne zadania tylko do jakiegoś momentu, tak jak mówiłeś, on ciągle nie jest w stanie od początku do końca wykonać danej pracy, jest wciąż taki zależny od Tak. tego pracodawcy, menedżera, czy może jakiegoś współpracownika, który po prostu jest mu ciągle potrzebny. To powiedz mi teraz, Mhm. e, jak długo możemy być uczestnikiem takiej gry? O wiesz, to jeżeli nie nastąpi tu jakiś przełom, jeżeli nie zaczniemy tego demaskować lub ten nasz menadżer nie zmieni też swojego podejścia, czy nie wyjdzie z tych gier, to do końca życia lub tak długo, jak tam będziemy w tej pracy, może tak to być, pod warunkiem, jak powiedziałem, że nie zdemaskujemy tego, nie? Bo oczywiście są narzędzia, żeby wychodzić z tego, nie? Mhm. No właśnie o to miałam pytać, bo tak, rozumiem coś takiego, że mogę latami tkwić w sytuacji, w Mhm. pracy, do której nie za bardzo lubię przychodzić, Tak. wciąż czuję się niedostatecznie tam. Czuję duży dyskomfort. Nawet mogą przychodzić takie uczucia, że kiedy ten menedżer się zbliża do mnie, z jakiegokolwiek powodu, ja się trochę zaczynam bać, bo ja znowu jestem stawiana w trudnej Tak. sytuacji. Rozpoznaję to wszystko po trudnych emocjach. To, co teraz powiedziałeś, bo uwielbiam rozwiązania do Mhm. tego, w czym jesteśmy. Jakie byś powiedział, że jest najprostsze, pierwsze narzędzie, żeby wyjść z takiej gry? Mhm. Tym pierwszym, najprostszym, chociaż wiesz, różnie ludzie mogą to oceniać, to jest wejście w dorosłego, czyli tak jak mówimy, ten stan naszej świadomości, gdzie jest najmniej tych dziecięcych uczuć, bo przecież uczymy się uczyć, gdzie jesteśmy dzieckiem jeszcze, tylko mamy przetwarzanie faktów, mamy jakieś wnioski, widzimy, co nam się opłaca, co nam się nie opłaca. No i wtedy z dorosłego przerywamy tą grę poprzez demaskowanie ją, na przykład w taki sposób, jak częściowo powiedziałem wcześniej, czyli przyjmujemy inny sposób komunikacji z tym menedżerem, Mhm. a więc albo doskonale rozumiemy, kiedy już on rozpoczyna tą grę, my w nią nie wchodzimy po prostu, przyjmując i tak jakiś swój sposób rozwoju, czyli on nam mówi, jak powinniśmy robić, podaje to jako opcję, a my i tak, nazwijmy to, swoje robimy, ponieważ tam sytuacja jest często dynamiczna oczywiście. Jeżeli daje nam jakieś zadanie, przychodzi, chce nad nami stać, tam co chwilę nam się o coś pytać, no to też mówimy na przykład, w jakim momencie przeszkadza nam to, gdy nas wiele razy o to pyta. Mówimy też, na jakim etapie zadania jesteśmy. Nie wiem, prosił nas o to, żebyśmy je przygotowali tam na jakąś godzinę, a on przychodzi 2 godziny szybciej. Mówimy o tym i mówimy, wiesz, nie masz co ze sobą zrobić, tylko mówimy mu, tam załóżmy, nie wiem, Krzysztofie, o 14 miałem skończyć, tak robię sobie jak gdyby swoim tempem, jest 12:15, wiem, dalej pamiętam o tym, że mam do 14 skończyć, nie? Czy wiesz, przychodzi 2 godziny szybciej, no i tu daje dalej ten przekaz, a my na przykład mówimy z odległości, no tak, no tak. Nie no, fajnie, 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 że teraz akurat w tym momencie przyszedłeś, to jest idealny moment, że jesteś, bo właśnie miałem taki moment zatarcia. Nie, czy no, często jesteśmy w uległości wtedy, nie? Mhm. Tak jak wcześniej mówiłem asertywnie. Już nie mówię o innych elementach, jak antygra, czy w ogóle wyjście z przestrzeni, bo ta gra może być z tak wysokiego poziomu, że nie da się tam pracować. Również. Bo teraz nasze asertywne podejście może agresję wzbudzić u takiego człowieka, czy manipulację. Takich sytuacji mam w gabinecie mnóstwo. Ludzie się zgłaszają z takimi kłopotami właśnie, tak? A żeby zastosować antygrę, czyli zmniejszyć im poziom z takiej troszeczkę rozrywki, no to też musimy wiedzieć, no, jaką już mamy relację z tym człowiekiem, nie? Też, żeby nie okazało się, że w zależności pracodawca-pracownik to nie jest przecież rodzina, on wykorzystać to może w takim kierunku, że go nie szanujemy, może śmiechy sobie z niego robimy, nie?
No, ale to być może przy innych okolicznościach powiem, jak możemy praktycznie przerywać gry poprzez antygrę i kiedy rzeczywiście wychodząc całkowicie z przestrzeni. Nie? Mhm. No dobrze, Robert, to bardzo dziękujemy za przybliżenie nam tej gry. Gra, pamiętajmy, nazywa się Beze mnie sobie nie poradzisz. Życzymy wszystkim, żeby umieli szybko rozpoznać, że ich trudne emocje mogą być takim znakiem rozpoznawczym tego, że są w grze i by spróbować wyjść z dorosłego, mówić jaki jest faktyczny stan sytuacji i w ten sposób być może właśnie być tą osobą, która wychodzi z tej gry, demaskuje ją. Dokładnie. I zgodnie z naszą zapowiedzią, Mhm. którą troszeczkę już wspomnieliśmy w poprzednim odcinku, chcielibyśmy Was zaprosić na cykl, który rozpoczniemy, odcinków o małżeństwach, o małżeństwie, o partnerstwie. Będzie też tam trochę o grach, choć nie tylko. Następny odcinek nazwaliśmy Obowiązkowy zapach lawendowy. Tak. Ciekawe, z czym się Wam, słuchacze, kojarzy taki tytuł. Zapraszamy do posłuchania następnego naszego odcinku. Tak, będzie ciekawie. Zapraszamy wszystkich. Zapraszamy.